Kinapalabas, nagballigi manen ni Gunday a nangpuor iti kaipatpatakder a balay ni Kulig-o. Ket gapu iti dayta a napasamak, awan met ti inlimed ni Gunday ken ni Baket Dammay maipapan iti inaramidna. Binagbagaan latta ti baket, ken insingasingna latta a sardenganna koman ti panagibalesna, ta ipamaysana koma ti imatangna iti anakna. Kabayatanna, saan a kayat ni Akliw ti maturog iti kalapawna, gapu ta amangan no mapuoran met ket mairaman. Isu a nakunana ken ni Kulig-o nga isu laengen ti maturog iti kalapawna, ta mapan makiturog iti kalapaw ni Bag-on a maysa a mannakigubat. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Ania ti kunam, Akliw? Maturogka a nasimbeng ditoy kalapawko, Pangulo. Ta innak makiturog iti kalapaw ni Bang-on a maysa a mannakigubat. Ania? Amangan ngamin no mapuoran met daytoy kalapawko ket mairamanak. Annayko! Agtungpaka manen, Pangulo! Nagalaska metten! Usarem man ta panunotmo. Ibagam a maturogak iti nasimbeng. Ita, ibagam a mapuoran toy kalapawmo, ket inka maturog iti sabali a kalapaw, ta dimo kayat ti mairaman a mapuoran. Agpayso met, Pangulo. Diak kayat ti mapuoran a. Amangan no sika ti kayatda a puoran. Sumardengkan. Sige, innakon idiay kalapaw ni Bang-on a mannakigubat. Takrotka gayam. Uray ania ti ibagbagam, Pangulo. Panawankan. Ti diaske nga Akliw, ta pinanawannak ditoy kalapawna. Takrot. Ngem, adda posibilidad ti imbagana. Isu a saanak a maturog. Narigaten. Amangan no pudno met ketdi a mapuoran toy kalapaw ni Akliw. Pangulo, immadun dagiti taga-Wanawan. Iti karian dakkel ken idiay nagbeddengan. Wen, Siampak, dayta ti magustuak kadagiti mannakigubat ti sinamar. Gapu ta agtungpalda latta. Basta la ketdi pagsayaatan ti sinamar. Wen, Pangulo, uray ni Guron a kangrunaan a guardia iti dakkel a ruangan, isu idi ti maysa a nangpasakit iti riknam. Gapu ta dayta la agbambantay ti ar-aramidentayo. Ngem saanna met latta nga inibbatan ti trabahona. Siampak. Kas kaniak idi, Pangulo, nasairko met ti riknam. Agpadakami ken ni Guron iti rikna. Ngem nakaamirisak met. Kasta a talaga, Siampak. Ket maawatak ti rikna ti tunggal maysa. Dayta ti pagyamananmi unay kenka, Pangulo. Gapu ta nasayaatka a Pangulo. Siampak. Nagasat ti sinamar, gapu ta nasayaat amin dagiti nagbalin a Pangulo. Ket sapay la koma ta agtultuloy a sikakaradkadka, Pangulo. Iti kasta, maimatunam iti naunday ti sinamar. Babaen dayta iti panagtitinnulongtayo, Siampak. Ta no awankayo a katulongak, diak mabaelan amin a trabaho. Isu nga agtitinnulongtayo. Wen, Pangulo. Ala, aginanatan. Rabiin, ta inton parbangon, sumublatta met nga agwanawan. Wen, Pangulo. Ania? Mapanka latta idiay saguday, Singbam, nga uray pinaritannaka ni Malta? Wen, Kiwing. Nasken nga ituloyko latta ti agisuro idiay iti panagagas. Isurok dagiti nasursurok met la kenka. Amangan no agpeggadka. Saanak met siguro nga agpeggad. Ta awan met ti madi nga ar-aramidek. Ala, sika ti makaammo. Ngem kitaem a, ta agannadka, Singbam. Dimo latta ammo no ania dagiti mabalin a pagpeggadam. Wen, Kiwing. No siak, diak kayaten ti mapan idiay saguday. Ta addan ti pamiliak idiay Sinamar, ket idiaydan nga agnanaed. Adda metten panggedanda idiay, ket mayat ti biagda idiay. Nasayaat no kasta, Kiweng. Awan ti pagdanagak, gapu ta natalgedda idiay Sinamar. Isu a nawayaak latta a mapan agagas iti sadinoman a makasapul kaniak. Ala, agan-annadka ngarud iti sadinoman a lugar a maturturongmo, Kiweng. Wen, baket ken lakaytan, Singban. Isu nga agan-annadta a kanayon. Iti kasta, agpaut pay ti biagta. Pangulo! Pangulo! Saan a naan-ano ti kalapawko! Saan a napuoran, Pangulo! Rummuarka ditan, Pangulo! Sibibiagka kadi pay? Kaskika, Akliw. Makasingaka iti turog. Sibibiagka pay, Pangulo? Ha? Pudno a sibibiagka pay, Pangulo? Ania ti makunam ita, ta sibibiagak a naturog ditoy kalapawmo? Siempre, naragsakak, Pangulo. Iyasidegmo ti rupam kaniak, Akliw. Mandiak, Pangulo. Tungpaennak manen. Iyasidegmo wenno saan? Pallaaganka, Pangulo. Iti kanito a tungpaennak. Diak kayaten ti makikadua kenka. Ania? Agpilika, Pangulo. Agkadkaduata latta, wenno liklikamon ti mangtungpa kaniak. Talaga kadi a rururodennak, a? Saan, Pangulo. Ibagbagak laeng ti riknak. Ket no ibagak a sukatankan a makannawanko, ania ti makunam? Uray! Ania? Diaskeka! Kimmaro manen ti sakitmo a kasla ubing ti panunotna. Ania? Uray sika, Pangulo, adda met sakitmo. No dadduma ket kumaro ti bulan-bulanem. Ania? Dinak kadi sardengan, Akliw? Oh, adda ita, Pangulo. Kimmaron. Sige, innakon. Narigaten. Hoy! Akliw! Agsublika kadi wenno saan? Agsubliakto no bimmaawen ti bulan-bulanem, Pangulo. Marurodak a talaga iti daytoy nga Akliw. Akliw, saanka nga agpungtot kaniak, wen? Laglagipem, sika ti makannawanko. Ken saan a rumbeng a kasta ti diarmo kaniak. Isu a saankan a gumurgura, ha? Dika agdanag, ta mangpapartitayto iti baka, ket agpulutan ken uminumtayonto manen. Wen, Pangulo! Ti diaske, ta masapul a maay-ayo. Ngem apay ngay a nakakusilapka kaniak, Pangulo? Ha? Saan, Akliw. Maragsakanak pay ngarud kenka. Gapu ta nasiglatka a makannawanko. Wen met, Pangulo, pudno ta kunam. Ti diaske, ta maragsakan iti imbagak. Inton kuan, pinateltelakon. Ay, saan a, Pangulo. Nasakit ti mapateltelan. Ania? Ammok ti adda iti panunotmo, Pangulo. Kayatnak a pateltelan, saan kadi? Ha? Ay, kua. Saan, Akliw. Saan a pudno dayta. Ay, no diak la makapagteppel, danogek ta ngangam. Saan a, Pangulo. Nasakit ti madanog ti ngangana. Amangan no mapusi ti ngipenko. Ammona ti adda iti panunotko. Wen, Pangulo. Ammok ti adda iti panunotmo. Apay ti kunam, dika maawatan? Ania? Kua. Kastoy nay, Akliw. Dikan gumura kaniak. Agtungpalka latta ngaminen iti kayatko, tapno saanakon nga gung-unget. Wen, Pangulo, agtungtungpalak met. Ala ngarud. Inka bagaan dagiti mannakigubat ta agsanaytayo ita. Inaldaw ti panagsanaytayo, ta iti kabiitan a panawen, rautentayo ti Sinamar. Wen, Pangulo, koma, kanayonka nga adda, Auntie Malta. Saanka koma a pumampanaw. Ania? Ti kayatko, kanayonka a makita. Tamar. Sika a ti kanayon a mangitulod ken mangsukon kaniak idiay eskuelaan. Sige. Apay ketdin a saan? Manipud ita, siakon ti mangsukon ken mangitulod kenka. Agpayso, Auntie Malta? Wen, kaasi met ni apongmo. Kanayon a mabambannog iti inaldaw. Isu a siakon ti mangsukon ken mangitulod kenka. Ay na, naragsakak, Auntie Malta. Koma, sibibiag ti inak. Iti kasta, maam-ammonaka met. Ha? Ay, ala! Nalipatak payen a sinarungkaran ti tanemna. Kasano met ngamin? No iti awan eskuelami, agawidkami idiay saguday. Isu a diakon nalaglagip. Tamar. Ngem, saankamin nga agawid idiay saguday, ta sarungkarantayo ti tanem ti inak. Wen, Tamar. Oh, ania? Mapantan, apok. Itulodkan idiay pagadalanyo. Ni Auntie Malta ti mangitulod kaniak, Apong. Siakon, Ina. Ala, inkayo ngaruden, tapno saan a maladaw ni Tamar, Malta. Nakastreken dagiti eskuela iti classroom da, Malta. Wen? Kumustakan? Ania dagiti addangmo ita? Ammom kadi nga agsagsaganan ti sinamar iti posible nga iraraut ti saguday? Ammok dayta. Ket uray siak, nasken nga agalertoak a kanayon. Gapu ta amangan no adda dakes a mapasamak kadakami iti kaanakak. Linaya. Isursurok payen ni Gab iti pannakiranget. Iti kasta, madepensaanna ti bagina no bilang agpeggad. Dika agdanag. Tumulongak a mangsalaknib kenkuana. Diak met itulok a dangrannakayo ni Kulig-o. Malta. Manipud ita, sardengakon ni Kulig-o. Ket agtalinaedakon ditoy kabisera. Malta. Agtungpalak iti balakad da Ina Dammay. Ti kunada, no adda dakes a mapasamak kaniak, kasano ni Tamar? Pudno dayta. Ti anakmo ti panunotem. Dayta, nakalutotayon iti kanentayo inton aldaw. Wen, naragsak ti kastoy. Agkakaduatayo manen. Wen, Ina Dammay. Malagipko la ket ngarud, idi addatayo idiay bantay ti sinamar. Uray siak, malagipko met. Agtitinnulongtayo nga uray iti panagluto laeng. Isu a nabibiit ti trabaho. Ala ngaruden, isaganayon ti balon dagiti ubbing idiay eskuelaan. Idiaytayon a mangan, ta makasangotayo pay dagiti ubbing. Wen, nasayaat la unay dayta. Nayonanyo latta ti balontayo, ta adda pay maysa nga ubing nga ilak-amtayo. Ha? No dadduma, awan ti balonna daytoy nga ubing, ket kaasi met. Asino dayta nga ubing, Ina? Ti taga-Saguday a kaeskuelaan da Tamar ken Gab. Kasta? Sige, Ina. Awan parikut iti dayta. Nayonantayo ti balonentayo. Naimbag nga orasmo, Pangulo. Anian daytoy a nadanonko? Napuoran manen ti balaymo. Sa ket adda pay gayam sugat iti takiagmo. Wen. Ket ammom kadi no asino ti akingapuanan iti daytoy? Maysa a babai. Ti naudi nga inaramidna ket ti panangpuorna manen iti balayko. Diak ammo no ania ti motibona iti dayta nga ar-aramidenna. Ngem iti kanito a matiliwmi, saanko a pakawanen. Ay, anian ti kastoy a mapaspasamak? Atapek a taga-Sinamar daydiay a babai. Ket awan sabali no di daydiay a Linaya. Ania? Wen, isu nga ita, bumaleskami. Ha? Madama ti panagsanay dagiti mannakigubat. Ket iti kabiitan a panawen, rautenmi ti Sinamar. Ania? Akliw, talaga kadi a rautenyo ti Sinamar? Wen, baket Singban? Kasta ti kuna ni Pangulo. Ay, amangan no adunto manen kadakayo ti masugatan wenno mapasag. Isu ngarud nga agsansanaykami. Iti irarautyo idi idiay Sinamar, saan kadi a nagsanaykayo, ngem naabakkayo latta? Ania? Akliw, amangan no adunto manen ti mapasag kadakayo ken masugatan. Isu a bagaam laengen dagiti kakaduam a mannakigubat, ta saankayon nga agtungpal ken ni Pangulo. Ania? Ngem no saankami nga agtungpal, sigurado a madaksankami, baket Singban. Ay. Ammom met ni Pangulo, adu ti pasurotna. Sigurado, adda agtungpal kenkuana. Akliw. Isu nga agtungpalkami lattan iti kayatna. Ala, makaammokayo ngarud. Innakon. Papanam, baket Singban? Agsubliak iti lugar a pagag-agasak. Immayak la nangala iti pagsukatak. Umayakto manen kalpasan ti panagagasko. Adu pay dagiti rumbeng nga isurok kadakayo a panagagas. Sige, baket Singban. Wen, Malta, rautenda ti Sinamar, ket madama ti panaginsayoda. No kasta, napanka gayam idiay saguday, Nana? Wen, saannak a basta dangran ni Kulig-o, gapu ta agtalek daydiay kaniak. Nana. Awan ti pakadlawanna nga ammok dagiti mapaspasamak iti saguday. Nana. Isu a makapanak latta idiay saguday, ta adda latta dagiti agpaagas kaniak idiay. No dayta ti kunayo, sige, basta agan-annadkayo a kanayon. Ania daytoy a surat, Akliw? Diak ammo, Pangulo. Inyawat ti maysa a baket. Nakapigket met. Kulig-o. Dimon gamden a rauten ti Sinamar. Ballaaganka. Iti kanito a rautem ti Sinamar, kanibusanamon, agikkatkan a pangulo, ta awan met laeng serbim. Dayta la kinadakesmo ti agar-ari kenka. Ha? Ballaag kenka dayta, Pangulo! Saanak a mabuteng no asinoman daytoy. Pangulo, amangan no ania ti aramidenna. Saanak a mabuteng, kunak manen. Isu ngata dayta diay nangpuri ti balaymo, Pangulo. Nalabit nga isu. Ngem, Pangulo, kasta idi ni Gunday. Ania? Kasta ti ibagbaga idi ni Gunday kenka, Pangulo. Amangan no ni Gunday dayta. Ania? Ballaka kadin? Nabayagen a natay ni Gunday. Isu a sumardengkan. Pangulo! Hala, agsublitan iti ayan dagiti mannakigubat nga agsansanay. Nalpasen ti pangaldaw, ket ituloytayon ti agsanay. Wen, Pangulo! Pangulo, itay pay nga ur-urayenka. Saanka kadi a makipagsanay? Dika met la tumakderen iti nagtugawam. Ammom, Akliw, pampanunotek ti imbagam. Nga ania, Pangulo? Asibibiag ni Gunday, ket isu ti nangpuor iti balayko iti namin-adun a daras. Ken isu met laeng diay nakarangepko a nakaabungot. Ken isu diay nakitam a nagpaiduma ti tigtignayna. No kasta, Pangulo, patiem dayta nga atapko. Wen, mamatiak itan. Ta idi adda pay ni Gunday ditoy, naibaganan idi kaniak nga agikkatak a pangulo gapu ta dakesak. Ken isu ti manglaplapped kaniak no kasta a rautentayo ti sinamar. Pangulo? Nalibtak daydiay a nakarangepko. Ket malagipko ni Gunday a nalibtak met. Alla! Amangan no sibibiag nga agpayso ni Gunday, Pangulo. No sibibiag, ket isu ita dayta mangkalkalaban kaniak. Pues, saanen a makalasat pay. Pangulo, sibibiag ngata nga agpayso ni Gunday? Awan sabali a makasungbat iti dayta no di ni Baket Singban. Pangulo? Ita met laeng, mapanta idiay kabisera. Sarakenta ni Baket Singban. Ania ngay ti aramidenta ken ni Baket Singban no bilang ta sibibiag ni Gunday, Pangulo? Iramanko a gudasen. Maduktalan ngata da Kulig-o ken Akliw a sibibiag ni Gunday? Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!